Comme je l'ai écrit dans la préface d'un livre, aimer, n'est-ce pas là le sentiment le plus noble, le plus beau, le plus fort, le plus unique qui puisse exister? L'un de ceux qui durent au-delà de tous les courants, au-delà même de la mort. Le seul langage universel que tout le monde comprend. L'énergie la plus puissante. Et pourtant, il est parfois si difficile, si douloureux d'aimer et d'être aimé. Quand j'ai compris que pour aimer, il fallait d'abord s'aimer soi, que pour aimer, il faut donner et recevoir, car il est parfois difficile d'accepter et de recevoir. L'amour est un échange, un partage, il n'est pas à sens unique. Que le véritable amour n'est pas une affaire de couleur de peau, de cheveux, de religion, d'âge ou de situation professionnelle. Qu'il faut parfois passer par des épreuves pour obtenir les compréhensions qui nous permettent d'évoluer, de changer notre attitude, notre point de vue. La vie n'est pas un long fleuve tranquille. Qu'il faut toujours écouter son corps. Très souvent, il nous envoie des signes pour nous dire si nous sommes ou non dans la bonne direction et avec la bonne personne. Qu'il n'est nul besoin de planifier, de tout vouloir maîtriser. Vous n'êtes pas devin. Et personne sait de quoi demain est fait. Laissez faire les choses à leur rythme et ne brûlez pas les étapes. Qu'il faut juste écouter son cœur, suivre son instinct, écouter sa petite voix intérieure et ses ressentis. Qu'il est inutile d'écouter les avis des uns et des autres. Personne mieux que vous ne sait ce dont vous avez besoin. Ce que vous voulez, ce que vous ne voulez pas ou plus. Personne n'est à votre place. Qu'il faut savoir laisser le passé derrière soi et accepter de vivre le moment présent. Peu importe ce que vous avez vécu, n'en faites pas une généralité. Acceptez l'idée que nous sommes tous différents, que les situations sont différentes et que vous êtes différents. Qu'il faut arrêter d'écouter ses peurs, peur d'être abandonné, d'être trahi, rejeté, trompé, car toutes ces peurs vous limitent, vous empêchent d'avancer et d'avoir une attitude positive. Que le sacrifice ne fait en aucun cas partie de l'amour et que je n'ai pas besoin de rentrer dans un cadre, d'oublier mes envies, mes besoins ou mes rêves pour être aimé. Qu'il faut savoir tirer les enseignements de ce que l'on a vécu précédemment pour ne pas reproduire les mêmes schémas répétitifs. Qu'il ne faut pas être dans l'attente à tout prix. L'amour véritable arrivera quand ce sera le bon moment. Vivez donc sans rien attendre de demain. Vivez pleinement chaque instant. Qu'il ne faut pas être dans le besoin mais dans l'envie. Je n'ai pas besoin de toi pour être heureuse. J'ai envie d'être avec toi. Qu'il faut accepter de se montrer tel que l'on est, avec ses zones d'ombre et de lumière, et ne pas vouloir à tout prix être parfait aux yeux de l'autre. Savoir rester authentique et vrai. Qu'il faut apprendre à se connaître pour savoir très exactement ce que l'on souhaite. Finalement, il m'aura fallu 2 divorces, la rencontre d'un pervers narcissique, d'un homme jaloux et possessif, d'un manipulateur et de quelques autres, pour comprendre tout cela. Quand j'ai enfin compris que la personne la plus importante, c'est moi, alors j'ai enfin trouvé la clé pour aimer et être aimé. Alors soyez vous-même. N'essayez pas d'être quelqu'un d'autre. N'essayez pas de vouloir plaire à tout prix au point d'oublier qui vous êtes en réalité. La bonne personne vous aimera avec vos qualités et vos défauts. N'acceptez jamais l'inacceptable, même par amour, car rien ni personne ne justifie d'aller contre ses valeurs, ses principes ou ses besoins. Aimer et être aimé, n'est-ce pas là le souhait de chacun d'entre nous? Et pourtant, cela paraît parfois utopique, inaccessible, irréel. Mais lorsque le véritable amour est là, de manière inconditionnelle, durable, réciproque, alors il vous est permis de franchir des montagnes, vous dépasser, rayonner, vibrer et être totalement vous-même.
aimer et être aimé. Et comme l'a écrit un illustre inconnu dont je n'ai pas la référence, il n'y a qu'un seul remède à l'amour, aimer davantage.